Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче Франц Легарӑн «Хаваслӑ тӑлӑх арӑм» опереттин премьери пулӗ. Шӑпах ҫак спектакльпе оперетта фестивалӗ уҫӑлать. Декорацисем хатӗр, сценӑна Эйфель башни евӗр илемлетнӗ. «Веселая вдова» опереттӑри ӗҫсем Францире пулса иртеҫҫӗ. Сюжет тӑрӑх кнеҫлӗхри чи пуян ҫемьен хуҫи вилнӗ. Пӗтӗм пурлӑхӗ арӑмне куҫнӑ. Халӗ пурте Ганна ют тӑрӑха качча каясран, укҫа-тенкӗ урӑх ҫӗре куҫасран хӑраҫҫӗ. Ҫавна май ӑна качча пама хӑтланаҫҫӗ. Сюжет линийӗ кӑсӑклӑ сценӑсемпе, кулӑшпа пуян. Если вы впредь будете продолжать в том же духе, то я останусь верна своему мужу, и он зачахнет в расцвете лет от тоски и печали. Опереттӑна лартма Йошкар-Ола режиссерне Сергей Шепелева шаннӑ. Спектакле илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе тата ҫутӑпа пуянлатнӑ. Унсӑр пуҫне 100 ытла ҫи-пуҫ ҫӗленӗ. Тӑлӑх арӑм сӑнарне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Маргарита Финогентова тата пӗтӗм тӗнчери конкурссен лауреачӗ Елена Соколова черетленсе выляҫҫӗ. Маргарита Финогентова каланӑ тӑрӑх, сӑнара калӑплама ӑна режиссерпа ӗҫлени тата опереттӑна пур енлӗн тӗпчени пулӑшать. Арисем чуна ҫывӑх пулнипе Ганнӑна выляма та ҫӑмӑлрах тет вӑл. Кӑҫалхи фестиваль Республика кунӗпе пӗр килет. Ҫавӑнпа опереттӑпа ытти регион ҫыннисем те киленме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Валерий Резюков.